kingi bayani kumekunga besagete chiko kwa paragete besagete chiko kwa paragete jedije liko minja ikiratima jedinga kimambie kwa ngekaraza my friend ngalebanga kebagira keliko bagira keliyate garete nkangusa bande bakaba bana ba minto tukabagana ane nkangusa bande bali to koyona biya tukabagana abande mbalengo ebane ngisiko ngaya sekali ndoji anje to ko agebinto to yende ko agamaria etereke myakebe jene bagenete ngebagira alafu ngasoka ko wabunga nankaliyo mongwano uri ko rugaria kama tenga yango chandega akambagere yakomagira egenko morweraga akanga ekene kabeka mubuko ntwere bateze ayekare ukwana Tigo ikatoko manera que to karakari lakini ase miaka yebere ase 1.3 trillion ya togete ni mkweboli abagirango bane ngibakonyora abanyari bari ngibakonyora abagetutu ngibakonyora amachoge ngibakonyora everything ikaransanganye nsanere mukamumura karahora emyaka yebere abantu bacandeke ekabana bana terikia nanturago kerimein ekabana keruna bono kerikia mein nanturago tibero sasa ina bateri etwarenge nere togo ikaraza toko banga kumatengo mumuro oraire omandenga yana kiutakete ete kabana bwango chira siabeki ruga akabeke ruga wande ekyo 100 million kyo chikobeka ngakia bantu bango chikaraza abeke kabane ori karastera omojumbo yokorokwa manduku Moistore kerban ko bagachipasa che sistema no ikaranze te ga yata kurwo atari ko sunduka ai karanze te akele sistema che ko bago omongwana na ma disambon akama ko musa 290 million chika kere go chaga ko beka sistema ga aferi jorgeko ai manduku uno ko musa chiba se 290 million ekenyoreka stuart tanga tseire muno onadinalo chukuna kubeka 5 million kurua sikereke njoro ekenyoreke kebekele 15 million yagereke montage olesi magoja sasa ebiyago sere bobe ekyo moelio nalo chiko kusumwe paragete nalo chika kusuma epa moyo manyete no anyane eri ya zaire this one ile epa ejo elanye miaka ebere kose esto mokwane kusuma bono iga elanye miaka ebere kose olekane kusuma bono iga ase miaka ebere ngahito kusuma gotia eto kusuma to kwenonya na kwemicha na kuruo umalete na roji makondenga inumwezi karuwa njaki njito honde hidu wa bwaso kibabula akima njero no honde hidu ya na hidu lusiwa zaneli chukosia nike no honde hidu kusama nwabi tuwa naleke ayamu alengo ikuochuka na kusienge mapoliti chukula ama ndo honde osoro na abaisi ya bake na ubango tala Naruto osoro na bo basale kire ese mkobere bobe osoro takuire na chukula bogi yango nini osoro aye oi omawa ndege na kone kwarika na kone koruka na bigi okimanse mosoro kana kigo kuni njura harika na ende oleke na lechi kora ase myake ebere na iru kana harika na ntemba kwa koragira kama okuke ngwenu kwa jire obu ane temba kwa jire nje koragira na indwe ele bya basere bobe